Hanes yr iaith rhan 4. Croeso nôl. A'r cwestiwn mawr ydy sut mae pobl yn dal i siarad Cymraeg heddiw. Beth am edrych yn ôl, recap bach. Rydyn ni wedi teithio dros 1000 o flynyddoedd oddi ar ddyddiau Dewi Sant, a'r dyddiau pan dyfodd y Gymraeg o'r Frythoneg. Rydyn ni wedi symud o ysgrifen ar garreg i ysgrifen ar bapur. Rydyn ni wedi clywed am Harri'r Wythfed a'r Ddedd y Funo. Rydyn ni wedi gweld llyfr sy'n dangos bod Cymru wedi diflannu. Ond nawr, rydyn ni'n cyrraedd 1588 ac mae'r flwyddyn 1588 yn bwysig. Yn 1588 daeth dyn o'r enw William Morgan a throi'r Beibl i'r Gymraeg. Pam mae hyn yn bwysig? Wel, mae cael llyfr pwysig fel y Beibl mewn unrhyw iaith yn rhoi statws i'r iaith. Mae'n dangos bod yr iaith yn iaith bwysig, digon pwysig i fod yn y capel a'r eglwys. Ac mae pobl drwy Gymru i gyd yn clywed yr un Cymraeg bob dydd Sul. Yn yr amser hwn hefyd mae pobl yn dechrau ysgrifennu geiriadur. Wel, geiriaduron, Cymraeg a Lladin. Ac yn Milan, Milan yn yr Eidal tua 1567, mae dyn o'r enw Gruffydd Robert yn ysgrifennu llyfr sy'n dangos sut mae'r iaith Gymraeg yn gweithio. Llyfr gramadeg. Ond mae'n rhaid i ni frysio. A ni'n cyrraedd nawr tua 1730. Ac mae'r dyn hwn, Gruffydd arall, Gruffydd Jones, yn Llanddowror, yn cael syniad da. Mae eisiau gweld pobl Cymru yn gallu darllen. Does dim digon o gysgolion, nag athrawon, ac mae pobl yn gweithio'n galed yn y dydd. Problem. Ateb? Creu ysgolion sy'n teithio ac sy'n dysgu yn y nos ac ar y Sul. Rhwng 1731 ac 1761, mae yn agor dros 2325 ysgol mewn 1600 lle ac yn dysgu tua 250,000 o bobl. Waw! Yn yr amser hwn hefyd, mae pobl fel William Williams Pantycelyn ac Anne Griffiths yn dod yn enwog am ysgrifennu emynau. Welen sefyll rhwng y myrtwydd, guide me o thy great redeemer. Byddwch chi'n siŵr o fod yn gwybod i hymynau nhw, os nad mewn capel yna mewn gêm rygbi falle. Ond dewch, gyflym. Rydyn ni'n mynd nawr i 1800 i ddweud helo wrth rhywun sbesial iawn. Iolo Morganog. Oeddech chi'n gwybod fod gan Iolo Morganog siop fasnach deg 200 mlynedd yn ôl. Roedd e'n gwrthod gwerthu nwyddau oedd wedi cael eu cynhyrchu gan gaeth weishon. Roedd hwn ymhell o flaen ei amser. Ac nad oedd ei fam yn siarad Cymraeg gydag roedd e wedi dwlu am bopeth Cymraeg a Chymreig. A'i syniad oedd gorsedd y beirdd. A wyddoch chi ym lle oedd y seremoni gyntaf? Yn Llundain. Llundain, ar fryn Briallu, Primrose Hill. Datblygodd yr Eisteddfod Genedlaethol yn y cyfnod hwn gyda thipyn o siarad Saesneg, cofiwch, ond gyda help Iolo a gorsedd y beirdd, roedd pobl yn cofio bod barddoniaeth Gymraeg yn bwysig. Chi'n cofio'r gair geiriadur? Llyfr yn llawn geiriau. Wel, tua'r amser yma, roedd pobl fel William Owen Pugh yn casglu geiriau a rhestru geiriau, ac weithiau roedd e hefyd
yn creu geiriau. Geiriau fel diddorol, cyngerdd, pwyllgor. Ydych chi erioed wedi creu gair Cymraeg? Ond wedyn, o na, cam mawr yn ôl. Y flwyddyn yw 1847 ac mae 3 dyn yn dod lawr o Loegr i edrych ar ysgolion Cymru ac ysgrifennu adroddiad. Ac roedd yr adroddiad yn newyddion drwg. Newyddion drwg iawn. Mae'r adroddiad yn dweud bod pethau'n ddrwg yng Nghymru. Mae'r adroddiad yn dweud bod pethau'n ddrwg achos bod pobl yn siarad Cymraeg. Mae'r adroddiad yn dweud bod yr iaith Gymraeg yn dal pobl Cymru yn ôl. Mae'r adroddiad mewn set o lyfrau glas, llyfrau gleision. Mae'r adroddiad yn dweud pethau ofnadwy. Mae pobl Cymru'n dechrau galw'r adroddiad yn frad. Brad y llyfrau gleision. Beth allwch chi ddysgu am y llyfrau hyn? Dewch yn ôl i Rhan 5 i ni gael gwybod mwy.